Baiklah sobat YouTube, selamat datang di channel YouTube saya. Kali ini saya akan unboxing barang yang dibawakan istri saya. Pertama kali kita lihat di sini ada kresek berwarna putih ya. Kita lihat dalamnya ada apa. Ini baru dibelikan istri saya tadi pagi. Saya tidak tahu apa di dalamnya, jadi kita unboxing. Pertama kita buka kresek putihnya, kemudian ada dua layer kresek ya, jadi kresek putih di dalamnya ada kresek putih. Dan isinya adalah di sini satu, yang pertama itu adalah OTOT. OTOT itu kalau di sana bakwan goreng. Bakwan goreng mau taruh mana ya ini biar gak ada minyaknya, ini minyak tok ya. Satu OTOT atau bakwan goreng. Yang kedua adalah di dalamnya ada sus yang isinya fla. Yang ketiga ini adalah jajan telur gulung. Apa ini? Gak ngerti, yang isinya kelapa. Kemudian ada tahu isi sama cabai-cabainya, tidak lupa ya. Ini bungkusan pertama, dan bungkusan kedua adalah ini sarapan saya. Amazing, istimewa. Ini nasi pindang. Ada mie, ada pindang, ada sambal, ada dadar jagung. Oke, cukup sekian unboxing kali ini. Please like and subscribe. Selamat makan.